Pak Ustaz, jika seorang isteri keluarkan duitnya lebih banyak dari suaminya untuk menyara kehidupan rumah tangga dan pendidikan anak-anak, duit isteri lebih banyak daripada duit suami. Mungkin suaminya gajinya tidak besar. Yang jadi pertanyaan, apakah perbuatan seperti itu termasuk tanggungjawab isteri? Ustaz jawab dulu. Itu bukan tanggungjawab isteri. Segala saran hidup dalam rumah tangga termasuk pendidikan anak-anak itu adalah tanggungjawab suami, bukan isteri. Pertanyaan yang kedua, boleh tak bila isteri dengan rela hati mengeluarkan demi keharmonian rumah tangga, kehidupan yang harmoni dan anak-anak dapat dididik, lalu duit yang saya keluarkan itu, yakni oleh isteri, boleh tak itu dianggap sedekah? Yes, boleh. Sedekah. Sebab itu bukan kewajiban. Dia dapat pahala yang berganda dari sisi Allah. Dan Allah Maha tahu itu adalah duit dari isteri, bukan dari suami. Dari soalan yang sama, muncul pertanyaan yang ketiga pula. Bolehkah Pak Ustaz? Betulkah adalah lebih afdal duit yang kita keluarkan itu untuk bekal akhirat, atau kita bantu suami untuk membayar hutang-hutangnya? Hadirin dan hadirat, sebenarnya pertanyaan yang terakhir ini, dia saling memasuki. Bila Anda tolong bayar atau lunasi utang suami, suami yang berhutang, mungkin untuk kehidupan bersama juga, tapi dia berhutang sebab dia bertanggung jawab untuk menyara rumah tangga. Lalu isteri, mana yang patut dia utamakan? Membayar utang suami ke? Atau dia bersedekah saja untuk mendapat ganjaran di akhirat? Hadirin dan hadirat, sama-sama dapat pahala sebenarnya. Tetapi pandangan Pak Ustaz, bila utang suami itu dibayar, dilunasi, isteri dapat pahala juga, itu bekal akhirat juga. Sekali lagi, ringkasnya, sungguh mulia isteri, hati isteri tersebut yang sanggup mengeluarkan duit lebih banyak daripada suaminya, karena suaminya banyak utang, karena gajinya kecil. Lalu dia bantu pula untuk bukan saja kehidupan rumah tangga, pendidikan anak-anak, malah hutang suami dia turut lunasi. Ganjaran isteri seperti ini sangat besar di akhirat nanti. Sebab Nabi SAW ada bersabda, seorang wanita, apabila dia jaga salat 5 waktu, dia jaga puasa Ramadan, ditambah satu lagi, dia menyenangkan hati suaminya, dia taat kepada suaminya, di akhirat nanti Allah akan kata kepadanya, masuklah kamu ke dalam syurga
dari pintu mana yang kamu ingin masuk. Ustaz kira itu cukup sebagai jawaban daripada Ustaz. Sekali lagi, itu bukan kewajiban isteri. Andai kata isteri berkeras, itu bukan tanggungjawabnya, dia tak dosa. Tapi bila dalam keadaan itu bukan tanggungjawabnya, dia secara volunteer, sukarela, membantu rumah tangga, membantu suami, oh sangat tinggi derajatnya di sisi Allah di akhirat nanti. Pertanyaan yang kedua, betulkah Pak Ustaz bila kita baca 7 kali surah Alam-Nashrah akan dilepaskan oleh Allah daripada segala bentuk kesusahan dan Allah akan lancarkan rezekinya? Apakah amalan itu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawaban ringkasnya, tak pernah datang nabi-nabi. Tak pernah datang dari nabi. Baca Alam-Nashrah 7 kali akan terhindar dia daripada segala jenis kesusahan dan dia murah rezeki. Nabi tak pernah sebut seperti itu. Mungkin itu hanya anjuran sesetengah ulama. Sebab apabila kita baca surat Alam-Nashrah, Alam-Nashrah laka sadrak, bukankah kami telah lapangkan dadamu? Wa wada'na anka wizrak, dan kami letakkan apa yang memberatkan pundakmu. Maknanya Allah ringankan. Ayat-ayat seterusnya, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Bersamaan dengan kesusahan ada kemudahan. Sesungguhnya bersama kesusahan ada kemudahan. Ini ada kaitan dengan pembahasan kita tadi. Kesusahan membawa keberkatan. Tapi Ustaz pernah baca ayat ini ketika dapat berita ayah sakit, masuk hospital pada tahun 2000 yang lalu. Ustaz pun segera balik dari Malaysia ke Batam. Ayah pakai oksigen, bantuan oksigen. Ustaz sampai saja di hospital, Ustaz pegang dadanya, lalu Ustaz baca Alam-Nashrah. Sesuai dengan maknanya, bukankah kami telah lapangkan dadamu? Pernafasan itu kan dada yang terasa sempit, susah bernafas. Ustaz baca 3 kali Alam-Nashrah. Masya Allah, beliau dapat bernafas dengan bebas, langsung diminta supaya dibuka. Alhamdulillah, lega pernafasannya. Ini yang disebut dengan Quran itu adalah syifa. Ayat Quran boleh dijadikan obat. Adapun dengan membaca surat Alam-Nashrah, segala kesulitan akan dihindarkan oleh Allah, malah murah rezeki. Kalau ditanya apakah itu datang dari Nabi, bukan dari Nabi. Itu hanya amalan-amalan ustaz-ustaz tertentu. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Pak Ustaz, ada 10 zikir permata lepas salat fardu. Bila lepas salat fardu, selesai salat fardu, salam, lalu baca selawat, namanya selawat permata. Atau lebih khusus dipanggil dengan selawat nur. Dan penanya juga mengatakan orang yang
menyuruh mengamalkan selawat nur itu mendakwa. Selawat nur ini langsung diterima daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Habib Umar bin Habib Hafiz. Lalu diteruskan oleh anaknya Habib Alwi bin Habib Umar. Dan selawat nur itu dia tidak dibaca oleh orang yang sembarangan. Maknanya menurut orang berkenaan, inilah selawat yang paling hebat. Dia tidak diucap kecuali orang-orang yang betul-betul hebat. Dan dia diterima langsung oleh Habib Umar. Hadirin dan hadirat, Habib Umar masih hidup sekarang. Macam mana dia tidak terima dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, apapun amalan yang diperolehi melalui mimpi tidak boleh diyakini. Tidak boleh diyakini. Tidak boleh dijadikan amalan atau menyatakan hebatnya amalan tersebut karena dia dapat dari Nabi pada waktu dia tidur. Hadis-hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim sangat banyak dalam Al-Quran, terutama selawat Ibrahimiyah sebagaimana pada penghujung tahiyat akhir. Apalagi 10 selawat itu hendaklah dibaca setelah salat fardu. Hadirin dan hadirat, salah satu syarat untuk amal ibadat diterima adalah ittiba'ur rasul. Semua kita dah belajar, ittiba'ur rasul ada 6 jenis. Jenis. 1, sebab, tempat, bilangan, timing, masanya, kaifiat. Yang datang dari Nabi secara sahih, amalan yang timingnya setelah salat fardu, setelah beri salam istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hingga akhir. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar beberapa kali sebagaimana yang kita tahu. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binnas. Tidak pernah ada datang dari Nabi selawat, apalagi yang dipanggil dengan selawat permata. Tolong jangan, sebab ia tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usahakan bersalawatlah sebagaimana salawat yang diajar oleh Nabi. Paling kurang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Atau yang lebih panjang, lebih sempurna, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ada lagi yang lebih sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini yang patut kita dahulukan. Segala yang datang dari Nabi, itulah yang the best. Ini belum lagi kita kaji maksud daripada salawat-salawat tersebut. Ustaz pun tak dapat baca karena berbelit-belit bacaan tulisannya. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz
Ini yang saya perolehi, yaitu tentang beberapa tips membaca Al-Quran. Pertama, Quran itu hendaklah dijunjung di atas kepala. Sebelum membaca, junjung. Yang kedua, cium Al-Quran. Yang ketiga, peluk sekuat-kuatnya di dada. Niscaya jiwa kita akan tenang dan roh Al-Quran senantiasa mengalir dalam jiwa. Jawaban singkatnya, semua ini tidak pernah ada dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maupun daripada para sahabat. Tidak ada. Itu hanya adat istiadat nenek moyang dulu-dulu. Quran diturunkan oleh Allah untuk dibaca dan dijadikan pedoman. Allah Subhanahu wa taala menyindir umat akhir zaman di dalam ayat 5 surat Al-Jumu'ah. Apa kata Allah? Orang-orang yang didatangkan kitab dari kalangan Yahudi, mereka tidak mengamalkan sebagaimana kitab yang dikehendaki oleh Allah. Mereka tak ubahnya seperti keledai yang memikul buku-buku yang tebal. Keledai bila berjalan dia pikul buku-buku yang tebal. Betul tak? Sedikit pun keledai itu tak faham apa yang dia baca, apa yang dia bawa. Itu teguran keras Allah kepada Yahudi. Diberi kitab Taurat kepada Yahudi, malah mereka robah-robah kandungan Taurat sesuka hati. Mereka bawa Taurat memang ke mana-mana, tapi tidak diamalkan. Mereka disamakan oleh Allah seperti keledai yang membawa buku-buku yang tebal. Umat Islam, bila hanya terbatas kepada junjung di kepala, cium, letakkan di dada, kononnya itu dapat menenangkan jiwa, dah. Bukan itu caranya. Kita dah selalu sebut 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Beriman pada Al-Quran. Membaca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Memahami Al-Quran, belajar tafsir, tadabbur. Baru mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Baru yang terakhir menyampaikan, menyebarkannya kepada orang lain. Allah menegur umat Islam pada ayat 24 surat Muhammad. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha? Apa makna ayat? Apakah mereka tidak mengamalkan Al-Quran? Walaupun telah dijelaskan, atau hati mereka telah terkunci mati? Itu amaran keras daripada Allah. Karena kita tak mau mengambil pengajaran yang ada dalam Al-Quran. Quran itu petunjuk. Hudan lil muttaqin. Macam mana Quran boleh jadikan petunjuk? Dia hendaklah dibaca, hendaklah difahami, hendaklah diamalkan suruhannya, dijauhi larangannya. Baru namanya Quran itu sebagai kitab panduan. Yang kelima, Pak Ustaz, jika kita ingin buat sedekah subuh, hingga jam berapa sedekah subuh itu? Hadirin dan hadirat, tidak ada sebenarnya istilah subuh. Tidak ada sebenarnya istilah sedekah subuh. Sedekah boleh dilakukan bila-bila masa saja, siang, malam, pagi, petang, tengah hari, tengah malam, boleh. Cuma Nabi ada sebut, tidak ada hari yang dilalui oleh manusia pada waktu subuh
tidak ada hari yang dilalui oleh manusia pada waktu subuh, turun dua malaikat melaungkan laungan Allahumma ij'al munfiqan khalafan. Ya Allah, ya Tuhanku, kata malaikat, berilah kepada orang yang menafkahkan hartanya gantian. Satu malaikat lagi berkata, Ya Allah, Allahumma ja'al mumsikan talafa. Ya Allah, jadikanlah orang-orang kedekut itu binasa harta-hartanya. Hadis itu memang ada sebut, setiap pagi ada dua malaikat yang melaungkan laungan itu. Kita kena yakin. Kita kena yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan dua malaikat setiap pagi. Ia tidak membawa makna mesti bersedekah waktu pagi. No. Bersedekahlah bila-bila masa yang kita rasa patut. Siang ke malam ke petang ke pagi. Okey. Jadi tak ada istilah sedekah pagi. Walaupun Ustaz tahu banyak orang yang pergi ke masjid subuh-subuh, masukkan dalam tabung sebelum salat subuh. Betul. Kita tak nafikan. Dan tak boleh dikatakan itu lebih afdal daripada kita bersedekah pada waktu siang atau waktu malam. No. Jangan reka-reka agama baru. Ustaz, satu lagi pertanyaan. Menurut Nabi, puasa Ramadan adalah antara 29 dan 30. Bagaimana Pak Ustaz jika kita buat puasa lebih atau kurang? Karena kita mungkin berpuasa di suatu negeri yang puasanya lambat daripada negeri lain. Kemudian waktu hari raya pula kita berada pada suatu negeri yang hari raya Idul Fitrinya lebih awal. Jawabannya begini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat tentang ayat 184 dari surat Al-Baqarah, ayyaman ma'dudat. Puasa Ramadan yang wajib dilaksanakan adalah beberapa hari tertentu. Ketika sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa makna hari-hari tertentu?" Nabi jawab begini. Hakaza, begini. Nabi gerakkan tangannya 3 kali, maknanya 30 hari. Wa ahyanan, kadang-kadang, sometimes. Nabi gerakkan 2 kali, kemudian yang ketiga Nabi lipat 1 ibu jari. Maknanya puasa Ramadan kalau 30 atau 29. Malah dalam riwayat dikatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat puasa Ramadan sebanyak 9 kali. 9 Ramadan. Baru diturunkan kewajiban puasa 9 Ramadan. Baginda wafat. Dari 9 Ramadan itu sekali saja yang Nabi dapat 30 hari. 8 kali Ramadan semuanya 29 hari. Oleh sebab itu nasihat Ustaz tak betul kalau ada orang yang mengatakan, oh puasa kita tahun ini tak sempurna. Tak ada istilah itu, tak ada. Itu bercanggah dengan prinsip Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mustahak kata Nabi, sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Mulalah puasa bila lihat anak bulan, mulalah berhari raya dengan lihat anak bulan. Atau hari ini, iaitu dengan ketentuan pemegang mohor. Cuma sedikit penjelasan. Andai kata kita
dapat puasa berada di suatu negeri berhari raya, sedangkan puasa baru 28. Pada hari itu, karena negeri itu berhari raya, kita turut berhari raya. Sebab negeri itu satu Syawal haram berpuasa. Nah, untuk orang semacam ini, nanti pada hari-hari berikutnya dalam bulan Syawal, dia qada untuk melengkapkan supaya menjadi 29 minimum. Ikut puasa orang dalam negeri itu. Kalau 30, maknanya dia puasa 2 hari lagi. Kalau 29, cukup 1 hari saja. Bukan puasa sunat, puasa qada. Karena 28, itu bukan 29, bukan 30. Atau sebaliknya, dia berhari raya, ternyata belum berhari raya negeri tersebut, sedangkan puasanya sudah 30. Negeri itu belum anggap itu hari sebagai 1 Syawal. Dia boleh berpuasa. Tapi puasanya puasa sunat. Sebab puasa fardu sudah 30. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bagaimana cara terbaik untuk mendapat ampunan dosa mengumpat? Agar dosa mengumpat itu terhapus, Ustaz yang dikirim videonya menyebut ada 2. Kata beliau ada 2 ulama berpendapat. Pendapat yang pertama, orang yang mengumpat mesti minta maaf kepada orang yang diumpat. Walaupun secara umum, minta maaf ya, saya kalau selama ini ada terkata tentang awak, tak perlu kita sebut secara detail. Terkata saja, terumpat. Kalau rasa susah, apalagi orang yang kita umpat tak dapat kita temui, kita hendaklah banyak bersedekah. Dan niat sedekah itu untuk orang yang kita zalimi. Sehingga nanti di akhirat, karena niat kita tadi untuk orang yang kita umpat, ketika dia klaim nanti di mahkamah ilahi, nah pahala untuk dia telah kita sediakan. Itu di antara pendapat. Walaupun pendapat yang paling atas itu yang paling kuat. Yang kedua juga okey. Sebab Ustaz teringat satu hadis Nabi SAW yang menurut Imam Asy-Syafi'i cukup bagus untuk diamalkan. Bukan dibaca ya, diamalkan. Sehingga dia dikatakan termasuk 1/4 daripada agama Islam. Hadis sahih, hadis derajatnya hasan, riwayat Imam Tirmizi. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ustaz dari muda-muda dulu lagi dah hafal hadis ini dan coba terapkan dalam diri. InsyaAllah kita akan jadi orang baik. Pertama, ittaqillaha haitsu ma kunta, bertakwalah kamu kepada Allah tak kira di mana kamu berada. Takwa dengan makna buat suruhan, jauhi larangan. Kita dalam rumah ke, di luar rumah ke, di Kuala Lumpur ke, di Bangkok ke, di Tokyo ke, di Perth ke, di London, itu makna di mana saja kamu berada, bertakwalah pada Allah. Ini nomor 1. Yang kedua, ini ada kaitannya dengan nasihat tadi. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah setiap kejahatan yang kamu lakukan dengan kebaikan. Semoga kebaikan yang kamu lakukan itu dapat menghapus dosa sebelumnya. Jadi bila kita terumpat,
kita banyak buat amal saleh. Antara lain sedekah, berdoa, itu semuanya amal-amal baik. Ikuti setiap keterlanjuran dengan amal baik. Peranannya, dia dapat menghapuskan dosa sebelumnya. Dan yang ketiga, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang mulia, budi pekerti yang mulia, baik dengan semua orang. Allahu a'lam. Itu pertanyaan yang ketujuh. Pak Ustaz, bolehkah kita gabungkan doa yang Ustaz ajar baru-baru ini? Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang dibebaskan dari api neraka. Ya Allah, masukkanlah aku, jadikanlah aku termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan dari api neraka. Boleh? Ganti saja Allahumma ja'alni menjadi Allahumma ja'alna. Ya Allah, jadikanlah aku, itu Allahumma ja'alni. Tapi Allahumma ja'alna, ya Allah, jadikanlah kami. Niatkan. Isteri ke, suami ke, anak-anak, cucu, ayah, ibu, cousin, uncle, dan lain-lain. Masukkan sekali. Mau disebutkan juga boleh. Allahumma ja'alni wali walidayya wa zurriyati min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah aku, begitu juga ibu bapakku, begitu juga seluruh zuriat keturunanku, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan dari api neraka. Itu lagi bagus. Sebut, kalau boleh sebut. Allahumma ja'alna atau Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Yang terakhir, ini sekali lagi pertanyaan, Pak Ustaz. Setelah salat Isya ada ba'diyah yang besar ganjarannya. Dia termasuk di dalam 10 salat sunat rawatib yang sangat dianjurkan oleh Nabi, yang ganjarannya Allah akan bina untuknya mahligai dalam syurga. Bila kita buat 10 rakaat atau 12 rakaat salat sunat rawatib, 2 sebelum subuh, 2 atau 4 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya. Dia boleh menjadi 10 atau 14. Maaf, 10 atau 12. 10 bila sebelum zuhur hanya 2 rakaat. 12 bila sebelum zuhur 4 rakaat. Allah bina untuknya mahligai dalam syurga. Mana yang lebih penting Pak Ustaz? Ba'diyah atau setelah salat Isya 2 rakaat? Boleh juga 4 rakaat dalam hadis yang lain dengan tarawih. Jawaban Ustaz yang paling baik, buat dua-dua. Habis salat Isya, buat dulu paling kurang 2 rakaat. Setelah Isya, baru kita buat salat tarawih dan witir. Andai kata kita tahu kawasan itu, imamnya tidak begitu faham, tak begitu mengerti. Habis saja salat Isya, wirid sebentar, langsung salat tarawih. Itu maknanya imam itu imam yang jahil. Dia sendiri tak buat. Dia tak beri peluang orang lain buat setelah Isya. Oleh sebab itu, andai kata itu yang terjadi, begitu salam, langsung salat sunat 2 rakaat. Kalau itu terjadi. Tapi pada biasanya, para makmum diberi peluang lebih kurang 5 ke 10 minit baru dimulai tarawih. Mudah-mudahan dengan pencerahan dan jawaban setiap soalan tadi ada jugalah manfaatnya.